LNTB, ti Purok Kalisyo, ti Barangay Tapaw. Adan kami ti may isang lalaki nga anak ken talo nga babae, ken ti akem po ti simbaan ken may sa commentation. Si kaprunaan nga padas ko ti mission pa nagbalbaliw ken mas may isang napanglaw na adahanap ti gudaway nga nagserbi ti simbaan. Ken nasumbatan na dagiti arapaap ko nga si bubukel a pamilya mi ket may adelayo iti Dios. Ken kasanit kabayanan ti panagkipasat ni ti mission panagbalbali naamirit ni met dagiti nagbalbali met ti kananaken mi akas pamilya babayan ti na simple nga panagpasken sa dagiti kasangay dagiti anak mi. Sekarang namin si kapadatang tatang ko. Siya ni Antonio Ibe, manipot iti Tabaw, Purok Kalisyo. May sa kami nga lang yung nag-asawa, kaya maniwan-wan iti Gimo, iti barangay. May sa akin yung serserbi iti simbahan, nga slay minister, kaya tikang runaan nga patas ko iti biyag nga pas timbunga iti misyon, kaya iti panagkakadwami nga kas pamilya, may kita iti Diyos, kaya iti anak ni kami iti gundaway da nga, baban iti pan nakatubay da, amuda may tin isa gamiris, kaya iti ang mga pasasama, kaya amuda may tin nga Europeer, kaya iti kalintilanda. Kaya kastamit nga timbungan na tibibiyag ko, nagbalinin nga aslan taturong nga na mission para kanya kay di kinagpreso ni di sanak pa nga aw pa lang dati mission pa nagbalbali pas dati awat adayo ti sa panlupang kalaan dati wagas ti panagdiyan nga po pala ti mission pa nagbalbali nagbalinin nga na simple na ornos ti panagdiyan kay nagbalinin nga security panaglalangin ni kas pamilya.